Orhan Bey. Hakkınızı helal edin. Bay Koca, Hamsi Beybek, Abdurrahman Gazi, dedem Ertuğrul, affola. Helal edin hakkınızı. Ganimetler elde ettik. Savaşlar kazandık. Kardeşliğimizi unuttuk. Fedakarlığı kaybettik. Affola. Benden değil. Şüheda'dan. Şüheda, Gazi seni affedebilecek mi? Orhan Bey, Onların uğruna boynumuz kıldan incedir. Ancak nedir suçumuz günahımız? 9 senedir muhasara ederiz Şekri Bursa'yı. Hala muhasara ederiz. Kafir başını koparmayız. Bak ordun aç kurtlar gibi birbirini yiyecek. Bu gece Bursa'nın kapıları ardına dek açılacak. Bu gece Bu gece Garp kapısından giriyoruz. bizim neden haberimiz yok? Biz pilekler dururuz burada. Onların gönlünden geçen bu gece kapıları bize aralayacak. Peki ya başaramaz isen Orhan Bey? Sefer bizden, zafer Allah'tandır. Bir de hazırlanın. Ya şehit ya gazi. Şehit! Ya Gazi! Allah!